Ministru Defeza Filomeno Paixão hasoru malu ho Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, hodi relata informasaun ne'ebé mak Ministériu Defeza halo relasiona ho kooperasaun entre Timor-Leste, Austrália no Malázia. Hafoin remata enkontru, Ministru Defeza Filomeno Paixão ba jornalista sira Tersa ne'e iha Palásiu Prezidente Nicolau Lobato Bairru Pité hateten, primeiru semana hasoru malu ho Prezidente kona-ba evaluasaun iha Ministériu Defeza, nune'e mós Ministériu Interiór. Primeira semana do mês, ha'u mai hato'o relatóriu ba señór Prezidente kona-ba evolusaun ne'ebé liu iha Ministériu Defeza ho F-FDTL, no mós Interiór ho PNTL. Entaun, komu hatene ha'u auzente iha Austrália ho Malázia, ha'u fó-hatene ba señór Prezidente ha'u relatóriu kona-ba kestaun rua ne'e. Iha Austrália mak ko'alia hasoru malu ho Prezidente, señór Ministru Defeza Pyne, Austrália nian, ita ko'alia kona-ba kooperasaun ho Austrália. Iha ne'ebá ita ko'alia fó énfaze liu ba iha, primeiru, rekursus umanus, kona-ba formasaun ita-nia rekursus umanus iha ne'ebá. Rekursus umanus ita hatene ona katak durante ne'e ita halo akademia militár iha ne'ebá, ba ita-nia forsa. Kursus de espesialidade iha ne'ebá, ba ita-nia forsa. Kursu de Estadu Maiór, kursu ba jenerál ita halo iha ne'ebá. Ministru Filomeno dehan Austrália mós prontu halo konstrusaun portu Hera, no Timor-Leste mós husu atu halo portu ida iha parte súl, situasaun ida-ne'e mak ko'alia ho Austrália. Iha enkontru ne'e Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo mós konkorda katak kooperasaun tenke halo ho país barak, no labele halo iha fatin ida ka rua de'it. Emerenciana Pinto, STL News.